Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp. Mđĭ lar bruă mă mơ̆ng phung mniê hlăm klei răng mgang doh jăk wăl riêng gah. Dŭm gưl pul bruă mniê ti ƀuôn prŏng Cần Thơ, mtrŭt mčar hlue ngă lu klei bi hmô jăk, mkŏm jing klei bi lar tar kluôm truh kơ knuă truh hội viên leh anăn mnuih ƀuôn sang. Hlăm anăn, mâo êngŭm phung amai adei mniê, mnuih djuê ƀiă Khmer, gĭr ktưn hlue ngă bruă mčar klei bi hmô jăk kơ răng mgang doh jăk wăl riêng gah. Mơ̆ng dŭm mta bruă mă kla sĭt, amâo djŏ knŏng đru mguôp răng mgang doh jăk wăl riêng gah yut ôh, lŏ đru mkŏm jing knhuah hdĭp dhar kreh kơ mnuih ƀuôn sang. Ƀuôn prŏng Cần Thơ mâo jih jang 25 mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă hŏng 31.221 mnuih, mâo êbeh 2,53% ênoh mnuih tar kluôm ƀuôn prŏng. Hlăm anăn mnuih Khmer mâo êngŭm êdi hŏng 19.683 čô mnuih. Êdei anăn mâo mnuih Hoa hŏng 10.925 čô mnuih. Mnuih djuê ƀiă hdĭp mda ti dua păn hlăm ênoh dua păn krĭng kdriêk hlăm ƀuôn prŏng. Kƀĭn lu êdi ti kdriêk Cờ Đỏ, kdriêk Thới Lai, krĭng Ô Môn. Klei hdĭp mơ̆ng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă jưh knang kơ bruă lŏ hma pla mjing čhĭ mnia điêt. Wưng Êgao, ƀuôn prŏng Cần Thơ, bi kƀĭn rŭm kram đĭ kyar pưk sang êlan klông, sang hră, sang êa drao. Mlih hlăm knhuah mă bruă lŏ hma pla mjing, mtrŭt mčar mlih mrâo mnơ̆ng pla mnơ̆ng rông, mtrŭt ktang bruă lŏ hma ngă yua mnêč mrâo kơ pla mjing ti dŭm krĭng mâo êngŭm mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Đru mguôp mkra mđĭ klei duh ƀơ̆ng kơ mnuih ƀuôn sang. Đru čan prăk pioh yua kơ bruă lŏ hma, mđĭ ênoh ba wĭt, mkra mđĭ klei hdĭp mda kơ dŭm pgôi êsei mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Mbĭt anăn, bruă mlih mrâo hdrăm mnêč pla mjing djŏ guôp hŏng klei mâo mơ̆ng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă hlăm krĭng, đru mguôp kriê mgang wăl riêng gah. Ară anei mâo dŭm dhar bruă kơ amai adei hlue ngă msĕ si mkŏm jing êpul bi hgŭm mnuih ngă lŏ hma, êpul bi hgŭm bruă, msĕ si siết mñam mdơ̆k, siết mñam klei ksu, leh anăn mkra mnơ̆ng ƀơ̆ng đưm msĕ si hbei bua mđam. Êpul bi hgŭm bruă mniê kdriêk Cờ Đỏ jing leh sa hlăm dŭm knơ̆ng bruă kdlưn êdi mtrŭt mčar dŭm klei bi hmô bruă mñam mdơ̆k, mkra kôm êpih, hbei bua mđam, đru kơ hội viên mnuih Khmer mâo ênoh ba wĭt mkra mđĭ klei duh ƀơ̆ng. Êpul bi hgŭm bruă mnuih ngă bruă siết mñam mdơ̆k ti wăl Thới Hòa B mâo êbeh 100 hội viên hlue ngă, hlăm anăn mâo giăm 70 hội viên mnuih djuê ƀiă, đru msir bruă mă kơ phung amai adei mâo ênoh ba wĭt mơ̆ng 2 mkrah truh 3 êklă prăk, đru kơ amai adei mdŭl ƀiă hlăm klei duah ƀơ̆ng aguah tlam. Có cái nghề đan lục bình á, thì bà con dân tộc Khmer ở đây Mâo hĕ bruă mñam mdơ̆k snăn mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă Khmer ti anei tui hlue mñam mdơ̆k, sa mlan sa hội viên mâo 3 êklă mkrah truh 4 êklă prăk. Amâo mâo čhŏ jhan wăl riêng gah hlăm blŭ wăl, kăn ngă ngêñ bañ kơ mnuih djuê gah lei. Drei mkra dŏ anei mâo mdơ̆k hlăm êa, amâo mâo ngă jhat kơ asei mlei mnuih ƀuôn sang. Đru kơ gôi êsei mâo prăk kơ anak aneh hriăm hră mơar, mdŭl ƀiă mkă hŏng êlâo adih. Cái nghề đan lục bình này thì mình thấy nó hợp với lại cái chỗ mà Bruă mñam mdơ̆k anei kâo ƀuh gơ̆ djŏ guôp hŏng klei mă bruă anăn lĕ, amâo mâo êa drao mgang hlŏt ƀơ̆ng mnơ̆ng ngă, doh jăk wăl riêng gah. Trong địa bàn thị trấn Cờ Đỏ có một ấp là của đồng bào dân tộc Khmer. Hlăm wăl ƀuôn prŏng Cờ Đỏ mâo sa wăl mnuih djuê ƀiă Khmer. Ti anăn, anôk hdĭp mda kơ amai adei hlăm krĭng knŏng jưh knang kơ bruă rông mnơ̆ng, djah čhŏ jhan kơ mnơ̆ng rông, đoh pha êa krông, amâo mâo doh jăk wăl riêng gah. Ƀuh klei anăn, êpul bi hgŭm bruă mniê ƀuôn prŏng mtrŭt mčar amai adei mlih mrâo bruă mă, pŏk adŭ mtô bruă, klei bi hmô adŭ mtô hriăm bruă mă, anăn lĕ mñam bai mdơ̆k. Mơ̆ng boh pioh mkra anăn lĕ, ana mdơ̆k amâo mă kngăm hlăm êa drao ôh. Di amai khăt wĭt êbhu leh anăn drei mñam jing mnơ̆ng siam, dŭm mta mnơ̆ng djah digơ̆ amai lui amâo mâo thâo mñam, snăn bi mđam pioh mjing hbâo pruih hữu cơ. Dŭm thŭn giăm anei, wăl anôk hdĭp mda ti krĭng ngă lŏ hma ti ƀuôn prŏng Cần Thơ hlăk mâo klei mlih kla sĭt, bni kơ ti dŭm krĭng mâo êngŭm mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă hdĭp mda msĕ si Cờ Đỏ, Thới Lai, Ô Môn. Êngao kơ klei gĭr ktưn mơ̆ng knơ̆ng bruă djŏ tuôm, knơ̆ng bruă sang čư̆ êa, krĭng kdriêk, klei đru mguôp mơ̆ng êpul êya, jing klei amâo mâo dưi kƀah hlăm bruă mtrŭt mčar iêu lač mnuih ƀuôn sang mđĭ klei thâo săng, bruă pô mă, hŏng bruă răng mgang doh jăk wăl riêng gah. Trong Hlăm wưng êgao, snăn êpul bi hgŭm bruă mniê ƀuôn prŏng Cờ Đỏ mtrŭt mjhar leh anăn iêu lač kơ amai adei tui hriăm hlue ngă dŭm klei bi hmô msĕ si kah ruah, msir mkra djah ti sang, leh anăn klei bi hmô sang čơ hŏng bai ksu mlih hĕ kpŭng nilông. Drei iêu mthưr snăn bi răng mgang wăl riêng gah anôk pô dôk. Kyuadah răng mgang wăl riêng gah jing kriê mgang klei hdĭp mơ̆ng gŏ sang pô, kriê mgang klei suaih pral asei mlei kơ mnuih hlăm sang. Snăn phung amai adei ti anei ƀuh tŭ ư hlue ngă. Êpul bi hgŭm bruă mniê kdriêk Cờ Đỏ bi mguôp hŏng knơ̆ng bruă sang čư̆ êa, êpul êya, gĭr ktưn mtrŭt mjhar iêu mthưr, ktrâo mblang kơ mnuih ƀuôn sang hrui kƀĭn msir mkra djah čhŏ anôk bi kleh kčah. Mkŏ mjing bruă răng mgang doh jăk wăl riêng gah ti dŭm kdrêč êlan, tač hlăp lêñ bông êa. Mbĭt anăn, mkŏ mjing klei bi hmô răng mgang doh jăk hlăm blŭ wăl. Mkra anôk bioga hlăm bruă rông mnơ̆ng. Klei bi hmô msir mkra djah răng mgang doh jăk wăl riêng gah. Amâodah klei bi hmô mđĭ kyar klei dŭ ƀơ̆ng djŏ guôp hŏng klei mlih mrâo mơ̆ng yan adiê, leh anăn kriê mgang wăl riêng gah mâo dŭm êbâo hội viên tui hlue. Mơ̆ng anăn, amâo djŏ knŏng đru kơ hội viên thâo săng hĭn kơ klei tŭ dưn, leh anăn bruă pô mă, hŏng bruă răng mgang doh jăk wăl riêng gah. Lŏ mđĭ ktang bruă mă kơ ƀuôn sang hlăm klei rŭ mkra ƀuôn sang mrâo Cờ Đỏ, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ mdrŏng siam prŏng kjăp. Êlâo dih kâo nao sang čơ arăng yua kpŭng nilông sơăi. Ară anei êpul bruă mniê ƀuôn prŏng mtrŭt mjhar nao sang čơ djă bai ksu. Dưm mnơ̆ng hŏng bai ksu mdŭl ƀiă klei čhŏ djhan wăl riêng gah. Kpŭng ksu amâo mâo thâo lik, gơ̆ lui sui snăk čhŏ djhan wăl riêng gah. Ară anei bai ksu djă nao sang čơ pioh dưm mnơ̆ng jăk hĭn. Giờ có cái giỏ xách thì mình đi chợ rồi nó tiện đồ, mua đồ nữa. Drei thâo săng snăn kơh mâo klei suaih pral. Drei mâo klei suaih pral snăn kơh bruă răng mgang mtrŭt mjhar msĕ si kah ruah djah mdê mdê, ti bĕ djah amâo mâo dưi bi lik, ti bĕ djah mâo êdeh dưi dôk mdiăng. Mông anei dŭm phung amai nao mtrŭt mjhar, amai adei mâo răng mgang msĕ si mgoh doh pưk sang hĭn kah hŏng êlâo dih. Leh anăn mâo dŭm thŭng djah djâo amai adei mâo prăp dăp. Dưm djah djŏ anôk, amâodah mgoh pưk sang dôk siam. Di amai ngă jăk snăn kơh amai adei mniê tui hlue kriê mgang klei suaih pral asei mlei kơ pô. Tốt cho sức khỏe mình. Rông ŭn giăm 20 thŭn anei, ƀiădah mrâo anei, aprŏng Thạch Thị Che mrâo ktrâo mblang mnêč mkra bioga, pioh ngă yua ga tŭk riă mnơ̆ng hlăm sang leh anăn mhrŏ klei čhŏ djhan wăl riêng gah. Arăng lač kâo rông ŭn ya bĕ amâo mâo mkra anôk bioga. Êpul bruă mniê să kdriêk mtrŭt mjhar kâo ƀuh klei tŭ dưn snăn kâo ngă leh anăn mkra bioga 2 thŭn anei. 2 thŭn kâo ƀuh mkriêm prăk kơ gŏ sang mdŭl ƀiă. Tiết kiệm cho gia đình mình phần nào. Djah mơ̆ng anôk mđăm bioga anăn lĕ hbâo pruih hữu cơ jăk kơ mnơ̆ng pla leh anăn ba yua kơ mnơ̆ng rông hlăm êa. Ngă yua ga sinh học mơ̆ng bioga đru mhrŏ djah čhŏ boh mngač, ngă yua mhrŏ klei yua djuh leh anăn mnơ̆ng čuh hlăm bruă rông mnơ̆ng mâo msir mkra. Prăk bi liê mkra anôk bioga phŭn tlei êlâo ƀiă, êlưih ngă yua leh anăn êlưih mkra sĭt jhat. Kyua dŭm klei tŭ dưn anei, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ lu gŏ êsei rông mnơ̆ng ti Cần Thơ ngă yua anôk bioga. Pioh bi mlar leh anăn mđĭ boh tŭ dưn mơ̆ng bruă kriê mgang wăl riêng gah, dŭm knơ̆ng bruă djŏ tuôm, knơ̆ng bruă kđi čar, êpul êya hlăm kdriêk Cờ Đỏ hlăk mtrŭt ktang bruă iêu mthưr mnuih ƀuôn sang lač mbĭt, mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă lač hjăn, tui hlue ngă kah ruah djah, lač amâo mâo ngă yua djah ksu, rông mnơ̆ng doh jăk, kriê mgang wăl riêng gah hlăm gŏ sang hlŏng kơ alŭ wăl. Yap mơ̆ng leh êpul bi hgŭm bruă mniê ƀuôn prŏng Cần Thơ mtrŭt mjhar hdră bruă mđĭ klei suaih pral kơ mnuih ƀuôn sang, leh anăn hdră bruă đru mkra sang dôk êa yua doh kơ gŏ êsei ƀuôn knap. Pưk sang ală ƀuôn Krĭng Ngă Loh Hma mâo êngŭm mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă Khmer mơ̆ng kdriêk Cờ Đỏ mâo lu klei mlih mtah doh siam. Dŭm gưl êpul bruă mniê kdriêk bi mkŏ, đru amai adei dŭm hội viên kƀah prăk mâo čan prăk đei djŭl, mkra wĭt mkra mrâo sang tlô. Blei mnơ̆ng yua kơ bruă mhrŏ klei čhŏ djhan wăl riêng gah leh anăn klei ruă tưp. Nâng cấp, sửa chữa công trình vệ sinh, mua sắm cơ sở vật chất nhằm giảm thiểu ô nhiễm môi trường và các bệnh liên quan. Đối với hội viên phụ nữ trên địa bàn của huyện nói chung, riêng đặc biệt thì đối với hội viên mà người dân tộc Hŏng hội viên phung mniê hlăm kdriêk lač mbĭt, yap knŏng hội viên mnuih djuê ƀiă leh hjăn. Snăn êpul bi hgŭm mguôp hŏng klei bi hmô pioh hluê ngă đru kơ amai adei jĕ giăm hŏng ênoh prăk čan pioh mkra sang tlô doh, msĕ mơh mâo êa yua doh. Êngao kơ anăn, lŏ đru kơ phung amai adei mâo prăk čan pioh yua kơ bruă mkŏ mjing dŭm klei bi hmô bruă mkra mđĭ klei dŭ ƀơ̆ng. Boh tŭ dưn klă sĭt mơ̆ng hdră bruă ba wĭt yap kơ klei mlih hlăm alŭ wăl bi êngŭm mnuih ƀuôn sang Khmer hdĭp mda. Klei juăt mưng hlăm klei nao tlô ti êa krông amâodah krơ̆ng kjăp klei suaih pral asei mlei, hlue ngă knhuah hdĭp dhar kreh, mnuih ƀuôn sang Khmer thâo săng hĭn hlăm bruă kriê mgang wăl riêng gah kơ gŏ sang leh anăn wăl ƀuôn. Cho nhận thấy là đến thời điểm này, cái sự mà thay đổi rất là rõ rệt. Kâo ƀuh truh ară anei klei mlih mrâo klă nik êdi, lu amai adei mnuih djuê ƀiă mâo pưk sang prŏng siam, anôk ala ti êngao mâo pla mnga siam. Êngao kơ dŭm klei bi hmô anăn lĕ, mkŏ mjing anôk bioga pioh hluê ngă hlăm bruă rông mnơ̆ng đru mrŏ klei čŭ jhat kơ wăl riêng gah. Leh anăn mkŏ mjing klei bi hmô nao sang čơ djă bai ksu, amâodah kah ruah djah ti sang mâo phung amai adei hội viên, boh nik kơ hội viên mnuih djuê ƀiă hlue ngă. Dŭm thŭn leh ngă yua êa krông pioh tŭk mnăm ƀơ̆ng huă, mnei hgei boh čhum ao. Hdĭp hjăn leh ung luč, anak kru prŏng, neh Thạch Thị Sanh bi mĭn klei hdĭp neh knŏng snăn đuč. Klei mlih mơ̆ng neh mkŏ mjing sang tlô knŏng mâo neh đuč klă thâo nik. Nhờ hội phụ nữ mà cho vay vốn rồi. Kyua mâo êpul bruă mniê brei čan prăk, kah prăk mkra sang tlô, mkŏ đĭng êa doh, klei hdĭp kâo ƀuh jăk mơak leh anăn doh hĭn kah hŏng yua êa krông. Kyuadah êa krông čhŏ đei, arăng yua mơ̆ng êlâo adih amâo doh ôh, snăn kâo hơĭt ai tiê mnei hgei êa doh. Mình yên tâm rồi tắm rửa đồ cũng sạch sẽ. Êlâo adih, dĭ neh hlăm krĭng anei ngă yua êa krông čhŏ jhan đei, snăn êpul bi hgŭm bruă mniê xã mâo êlan hdră bi mguôp hŏng knơ̆ng prăk đru mnuih ƀuôn knap kdriêk Cờ Đỏ, đru ênoh prăk čan pioh mkra sang tlô. Hiện tại thì trên địa bàn của ấp Thới Trường 1, Thới Trường 2 thì đa số bà con mình hiện tại sử dụng nước sạch. Ară anei, hlăm wăl Thới Trường 1, Thới Trường 2, mâo mnuih ƀuôn sang ngă yua êa doh sơăi, leh anăn sang tlô doh. Ară anei mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng mâo klei hdĭp jăk hĭn, mrŏ hĕ klei čhŏ jhan wăl riêng gah. Do các chị em cũng tham gia các mô hình như là đi chợ bằng Amai adei hlue ngă dŭm klei bi hmô msĕ si nao sang čơ djă bai ksu, kah ruah djah ti sang, mgoh doh pưk sang, klei bi hmô êma amâo mâo tlâo doh, mơ̆ng wăl msĕ mơh kluôm xã. Ở trên địa bàn của ấp cũng như toàn xã. Kyua mâo dua hdră bruă lač ti dlông anăn, truh ară anei ti dŭm alŭ wăl hlăm kdriêk Cờ Đỏ, amâo mâo lŏ ƀuh ôh rup mngăt duah tlô hlăm êa krông, wăl rông djiêu êa krông. Klei juăt mưng mgơ̆ng êa doh yua hlăm sang ƀrư̆ hruê jing jai. Klei čuăn wăl riêng gah hlăm hdră bruă rŭ mkra ƀuôn sang mrâo ngă ruĕ. Kluôm kdriêk mâo sa păn hlăm ênoh 10 xã djŏ hnơ̆ng čuăn ƀuôn sang mrâo. Toàn huyện đã có 8 trên 10 xã đạt chuẩn nông thôn mới.